Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 6. So, thinking back on episode 5, the halfway point, I believe at this stage was a really good episode for us to get to know a day in the life of Shin and Neo and Shin's past, then to the present day, and just what Neo means to him. He kind of rescued him in a sense when he was at a low point in his life, and of course now, well, at that point, now they're on the run, and it's how they work the dynamics of this three, because there is clear feelings between one another. I don't know how it transpires, but we'll see. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Oh, okay, now we're going back even further into the past. Why, what's wrong with what she's reading? เป็นผู้หญิงสนใจเรื่องรถไม่ได้ เป็นผู้หญิงนี่มันต้องอ่านแต่พวกหนังสือทำอาหารซุบซิบดารานิทานชาวบ้านเขารู้ไง Also, she hasn't come across the type to read those type of things. แต่ว่ามันไม่เหมือนคนอื่นไง She's quite independent and assertive. โหตัวแค่นี้นะจะขี่บิ๊กไบค์ Why, yeah? ทำไมอ่ะขี่ไหวก็แล้วกันนี่ถ้าหลวงมีบิ๊กไบค์ตอนนี้นะเดี๋ยวขี่โชว์เลยโอ้โหจ้าแม่คนเก่งคิดว่าแค่อ่านหนังสือเนี่ยจะขี่บิ๊กไบค์ได้เลยเหรอบิ๊กไบค์มันอันตรายนะ Has she ridden a big motorcycle before? Maybe she knows. I mean, it would be fatal if she crashed badly. I mean, bad. หลวงไม่อยากให้หมิวทำอะไรเสี่ยงๆไงชอบทำอะไรให้เป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย Okay, he's showing concern, but you never know in this show if you can trust anyone showing her concern. แล้วก็เป็นเมียอย่างเดียวเลยไงชีวิตมันก็ต้องทำอะไรที่มันเสี่ยงบ้างอะไรบ้างมันจะได้มีสีสันมิวอยากทำอะไรมันๆมั้งอ่ะ She wants freedom. ก็รักไงอยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ Oh, นี่ถ้าหมิวเป็นอะไรขึ้นมาหลวงก็ต้องอยู่คนเดียวเลยนะหลวงไม่ไหวนะ what happened to him? He says he loves her. And by her reaction, she cared for him. It seems like she cares, see? What happened? Tell us what happened. If he gets travel sickness, motion sickness, of course he's going to throw up. กูจะบอกให้นะว่ามันมีอีกตั้งหลายอย่างที่มึงต้องเจออะว่ามึงไม่ไหวแน่ And you can? Stop acting as if you're the toughest one there. และไอชินมันเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าคนเดียวที่จะช่วยพวกเราได้ก็คือนายหัวจรนี่ไงกูก็ผ่านมันแล้วเนี่ยแต่มึงยังไม่ได้บอกกูเลยนะว่ามึงกับนายหัวจรรู้จักกันได้ยังไง Oh, did we just see a camera person's hand there? That looked like we saw someone's hand there. I don't know if they meant to do that. ก็เขาเป็นพี่ชายพ่อเลี้ยงกู แบบนี้ก็ดีดีวะ No, it's มึงรู้ not. จักเขาแถมยังเป็นญาติกันอีกเขาต้องช่วยพวกเราอยู่แล้วปะ ญาติเชี่ยอะไรละมึงถึงเวลาที่กูต้องหยุดหนีแล้วกูต้องสู้กับอดีตกูทันที While they're doing this scene, I could just tell how cold it is. Look at the sky and the wind. สรุปนี่มึงอ้วกเสร็จหรือยังเนี่ยสำออยอยู่ได้ถ้ามันกระแดะมึงแต่จริตเกิดมาเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยเสียดายกระเจียวมึงชิบหายเลย Alright. There was no need to do that. A nice little bit of homophobia from her there. ง้อนี่แฟนมึงงอนเดินไปนู่นแล้วอะเดี๋ยวแม่ก็น้อยใจแล้วโดดน้ำฆ่าตัวตาย See, this is what I mean. Like, this type of language is not beneficial to anyone. There's no need for her to do and talk to someone like that. Like, do not treat people like they're scum. ทุกคนไม่ได้แข็งแรงเหมือนมึงนุ้ย That's not her being strong, that's her projecting. รักกันไว้หน่อยดิมึงกูยังเริ่มรักมึง Okay, I just paused on him saying he's begun to love her. But that little moment I really didn't like with her character. That put her quite down for me. Because she's using derogatory language to make him feel bad and to put him down because she's afraid to be there, so she's projecting onto him, but she's using it in such a way that she's using homophobic language, expressive language to say go and take your own life, more or less. Things like that are not beneficial to anyone, and then when she gets the blame for it, she then gets on the defensive, or I say anyone would, not just her. That to me I didn't appreciate. And then it's this whole I've even begun to love you that we've frozen on. อะไรเนี่ย จับอะไรกูเดินเองได้ยุ่ง
วะ พี่ปากคนมันมีมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละมันรู้จริงซะที่ไหนอะคนพวกเนี้ยฉันไปกรุงเทพอะฉันไปทำงานเฉย งาน She did. คนไหนผัวมึงอะ Technically both of them. ควบ2เลยเหรอ จัดจ้านมากน้อง Double feature. สุดยอด ๆอุ้ยนี่พี่ไอเนี้ยชื่อนีโอส่วนเนี้ยชื่อชิน สวัสดีครับ นี่พี่เกียร์เขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทกับบาร์ไทนี่แดนเซอร์ ยินดีต้อนรับ Still, I'm ตาม more สบายเลยนะ curious. They're using this music, the brightness, yet this hasn't been a bright show. กินอะไรมายังเนี่ย น้ำท่า เบียร์ไหมขนมไหม เปล่าเหรอรีบไปเปล่าเพิ่งมา He's just doing it to be accommodating and maybe get some money. สองตัวนี้ด้วย โอเค ตามสบายนะ ไปไหนก็ได้ ในร้านนี้ เดี๋ยวพี่เคลียร์ธุระแป๊บหนึง มึงกลับมาทำไมเนี่ยฮะ Because she wants to tell us what ตำ happened. รวจเขามาตามหามึงกับกู แล้วกูก็ต้องตอแหลไปว่ามึงหนีตามผู้ชายไปตั้งนานแล้ว แม่จะโกหกทั้งทีอ่ะโกหกให้ลูกมันดูดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ Yeah, you have a really weird relationship with your mother. กลับมาอีกทำไม กูช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกนะ แล้วข่าวที่เขาลงว่ามึงไปลักพาตัวลูกเสียอะไรนั่นอีก โอ้ยแม่ ข่าวไม่ก็เวอร์ไปงั้นนะอย่า Yeah, ไป you ฟัง didn't kidnap เล him. ยเรื่องจริงอะมันซับซ้อนกว่านั้นอีก แม่ช่วยอะไรไม่ได้หรอก คนที่จะช่วยได้อะคือนายหัวจร อะไรนะ นี่ไอ้หมิว กูช่วยมึงให้รอดแล้วนะ มึงจะวนกลับมาตายที่นี่ทำไม ถ้าเขารู้เรื่องเขามึงตายแน่ We'll see. Because she does have Shin with her. ยังไงหมีก็ต้องเสี่ยงอะแม่ เพราะมันเป็นทางเดียวที่ฉันจะรอด ฉันไม่อยากหนีมันอีกแล้วนะแม่ Really appreciate the music here. It's very dramatic. They had a lot of fun with the music. ผมได้ข้อมูลของพวกมันมาแล้วอีหมิวมันหลบไปอยู่ที่บ้านเก่ามัน คราวนี้แม่งไม่รอดแน่ So they killed the brother. พี่แม่ No one is safe in this show. Or at least it made it seem like they killed the จ๋าแต่ออกจาก brother. ป่าแล้ว You forget this is a new world for มึง her. จะให้กูพูดอะไรเหรอเต๋อกูเพิ่งฆ่าคน Yeah, นะ so she did kill the ที่หมูหมา brother. กาไก่ที่ไหนอะมึงพูดถึงเรื่องการฆ่าคนเหมือนไปจ่ายตลาดอะ It's because what he's กู used คิด to. ว่ากูจะรู้สึกไงเหรอ เฉยๆผมบอกแล้วนะว่านี่คือโลกของผมเตือนแล้วว่าพี่อย่ามา ไอสิ่งที่ผมทำ True. อะผมทำจนชินละ มึง I don't know how he gets away with it though. เขาแม่งไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยซ้ำอะ ผิดดิสื่ออยากจะเป็นฮีโร่เอง อยากจะปกป้องน้อง นี่แกยังโกรธเรื่องเรากับมีวิวใช่ปะ ไม่ได้โกรธอะแกก็ทำแบบนี้กับทุกคนปะ You can't be mad at him for saying that about you. วันนั้นที่เรานัดอะทำไมถึงไม่มาวะ Maybe he was too scared of you getting too close to him. เราติดลูกค้า แกน่าจะเข้าใจนะว่าสำหรับเราตอนนั้นเงินน่าจะสำคัญที่สุด Still is. เงินมันสำคัญสำหรับแกมากเลยใช่ปะ Oh yeah, แดก แล้วก็มาสั่งแต่แรกทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ here she goes again, just moaning and complaining about him. Oh. เฮ้ยชินเอามาให้ I like her character, I do, but there are things that she does that are really, really a problem. She's clearly jealous because of their closeness. Shin is clearly jealous of her, with her closeness to เมื่อไหร่ Neo. พวกเราจะได้เจอในหัวจรสักทีวะ มึง มันไม่ใช่จะเดินมาคุยง่ายๆได้ที่ไหนแล้ว มันต้องมีคนพาเข้าไป
เยอะๆไข่ด้วย He's just really happy to see them, I guess. อันเรื่องชื่อ Unless ร้านกู they're edibles. กินข้าวเสร็จแล้วอ่ะมันต้องตบด้วยของหวาน Yeah, are those edibles? รอบที่แล้วกินนะพี่ อ้วกไม่หยุดเลย อ้วกทำไม แค่เบานี่ปะ ก็ถ้ามันเป็นบราวนี่ธรรมดากูจะอ้วกไหมล่ะ Exactly. Yeah, enjoy the hype because you're about to be extremely high. Stop telling him what he can and can't do. And then you complain about him being a rich boy. Oh, is he about to eat the whole thing? Because that's gonna... No. Okay, they're gonna eat a lot. Yeah, this is not a good thing. See what I mean? The way she talks. นี่โอบอกมึงเหรอ No, I think anyone can tell, yeah. I think everyone could tell. แล้วมึงรู้กูชอบมันทำไมวะ เอ้าก็กูอยากจูบอ่ะทำไม กูอยากจูบมันกูจูบมันไม่ได้เหรอ โอ้โห พวกมึงเนี่ยนะ I forgot you were there. นี้เลย ชิงเอางอนวะเอาไม่ห่วงนะ Do you though? I don't really care from either of them about him. Maybe in little doses, I don't. มึงจำไม่ได้เหรอวันนั้นน่ะมึงยังจูบเลยใครเขาบอกอยู่เก๋ I get it. Again, it's a throuple. Oh, okay, so they're actually kissing this time around. I mean, I get it, the heat of the moment, especially with drugs, but... Wonder how she's going to react to waking up to both of them. Because they were all high. Her survival tactic is to not get too close and to let the past be the past. หมิวก็กะจะมาบอกกันแหละ เห็นหลงยุ่งไง ที่หมิวมาที่เนี่ย เพราะว่าตั้งใจจะมาทำธุระตัวเองให้เสร็จอะไม่ได้กะมาอยู่ที่นี่หรอก About time. We're halfway through the show. It's nice that we're getting to this stage. And he comes in all sweaty, which makes it even creepier. โทษค่ะ พอดีนึกว่าพวกวัยรุ่นมันยังไม่กลับบ้านกัน He's drunk, it ขอ seems. โทษทีทำให้ตกใจพอดีดูเราเล่นสนุกอยู่ก็เลยคิดว่าจะเข้ามาสอนหน่อย That's why you were touching her in places you shouldn't have been หนู touching her. เก็บโต๊ะสนุกอยู่พอดีอะก็เลยลองเล่นดูนิดหน่อยเองแล้วแม่อะคะ แม่เหรอ แม่เขาเล่นไพ่อยู่เลยสงสัยวันนี้คงกลับช้า นี่มาเล่นสนุกกับอาสักตา No, not really, because you're creepy as hell. ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรีบกลับไปอ่านหนังสือต่อดีกว่า จะได้ไปช่วยโรงแรมพี่ชายอาไง อยากทำงานเหรอ Oh, and he's biting his lips อา there. ช่วยได้ แต่ว่า อะไรเนี่ยอาเมามากแล้วอากลับไปก่อนดีกว่าไหม Also, I don't like how young is she supposed to be at this point? ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย She was defending herself, but where she is doesn't mean she'll get away with it. Because he could just say she just stabbed him for no reason and people wouldn't care. วิน วิน Oh, win? มิว
หมิวหมิวเกิดอะไรขึ้น หนูไม่ได้ฆ่ามันนะแม่ หนูไม่ได้ฆ่ามันแม่มันจะข่มขืนหนู หนูไม่ได้ฆ่ามันนะแม่ฆ่าหนูนะหนูบ้าฆ่ามันนะแม่ Wow, ฟังกูก่อน this is the most distressed we've seen her. ฟัง You've got to run. เกิดอะไรขึ้น มันจะข่มขืนหมิวอะแม่ มันจะข่มขืนหมิวว่าหมิวป้องกันตัวเฉยๆจริงๆนะแม่หมิวไม่ได้ฆ่ามันนะแม่หมิวไม่ได้ฆ่ามันนะ กูรู้แล้วมึงฟังกูให้ดีนะ This is why she ต้องช่วยกัน มึงก็รู้ ถ้าพี่ชายมึงรู้ มึงกับกูอยู่นี่ไม่ได้แน่ so John is the dead one's brother then. มึงต้องเอาศพมันไปซ่อน Yeah. Okay, so she killed his brother. ไม่ให้ใครเห็น I can respect that they're not shying away from just how seedy and underhanded and underbellied this world is. หมิวมึงขุดเร็วๆสิวะเดี๋ยวคนมาเห็นเข้า Well, แม่มันก็ไวได้แค่นี้แหละทำไมแม่ไม่มาช่วยอะ ก็นี่ไง she's dragging the body. เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเพราะมึงกูจะเลิก This หม is- ดเลยเร็วๆเข้า แม่เป็นคนเอาความชิบหายเข้าบ้านมาเองนะแม่ แม่ก็รู้ว่าสักวันเรื่องแบบนี้มันจะต้องเปิดอะ Notice how once they get over the shock, the way they talk to one another again is just what they used to. It just feels like everyone could die in this show. No one is safe. Apart from maybe the three main ones. ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ หนูเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดที่หมิวเคยเจอมาเลยนะหลวง I wish there was a bit more emotion from the actor here. I wish he was showing a bit more. Like he should be a bit more desperate because she's leaving, she's going. This is supposed to be someone he loves. Like her acting is really good. And I just feel I wish we could get more. He feels there should be way more behind what he's saying. He should have more of a desperation not to let her go. ถ้าหมิวไม่ตาย เราคงได้เจอกันนะ Yeah, what a choice of words there. มึงแน่ใจไหมเนี่ย ว่าไว้ใจเขาได้อะ คนเนี้ยไว้ใจได้ เชื่อกูเหอะเขาไม่มีทางหักหลังแล้วหรอก Well, we don't know about ได้ that. ยังไงมึงมีอะไร Yeah, I wouldn't trust anyone in this show. ที่ผ่านมาไม่ได้เหรอวะ ไว้ใจใครไม่ได้สักคนหนึ่งชิบหายกันหมด โอ้ย คนเนี้ยผัวเก่ากู ไม่ขายพวกเราหรอกนะ อ๋อ ผัวเก่ามึงนี่เอง Why are you เรื่องความ jealous? หลังไงมึงอะฮะ I mean, at the end of the day, there was bound to probably, possibly be an แค่ end. ทั้งมึงทั้งชินนะเว้ย กูก็แค่อยากถามให้มั่นใจว่าเราจะปลอดภัยจริง สวัสดีค่ะในหัว She still showed respect. กูกะแล้วว่ามึงต้องกลับมา กูก็เลยไม่เสียเวลาตามหาตัวมึง ฉันก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยในหัว ก็แค่ไปทำงานในกรุงเทพเอง ทำงานอะไรของมึงเหรอ ตำรวจเขาตามหาตัวกัน Yeah, everyone knows about the situation. Everyone knows. Did you think no one would? Everyone knows. เรื่องของมึง ของเพื่อนมึงกับเสียธนา เข้าหูกูก่อนที่มึงจะเหยียบโรงแรมกูอีก Of course it would. Everyone's seedy in this show. งั้นฉันคงไม่ต้องเล่าอะไรมากแล้วใช่ไหม ฉันมีข้อเสนอมาแล้ว แฟลชไดรฟ์เนี้ยมีข้อมูลของเสียธนาทั้งหมด ทั้งธุรกิจผิดกฎหมายที่มันทำ การเลี่ยงภาษี คนที่มันสั่งเก็บ ทุกอย่างที่จะทำให้ในหัวเอาชนะมันได้ อยู่ในนี้หมดละ All of this is going on and he's still asleep. But then he's never done edibles before, so he would.
Not a fan of how they've written his character, and I'll say why I felt for me at the end of this episode. I mean, who hasn't been in this situation? I mean, this was bound to happen because of the jealousy between all of them, the attraction between all of them, and it's been made very, very clear that it's 3 of them. I like how they've got that advertisement in, plus it looks like he's about to try and flirt with Shin. โทษทีนะ ผมไม่ได้ว่าลูกคุณอะผมว่าลูกคนอื่นอยู่ ไม่รู้เลยเนี่ย ผมก็นึกว่าคุณวาดรูปผม No, so you were posing and flirting and advertising. คุณมาวาดรูปคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วไปขออนุญาตเขาอะ That's มีเรื่องนะคุณ that's not illegal. ดุตายหรือเปล่า He's trying to manipulate you here. ผมไม่ว่าอะไรก็ได้ไม่เป็นไร ผมล้อเล่นคุณ ผมหมายถึงว่าถ้าคุณอยากวาดอะคุณก็แค่ไปขอเขาเอางี้ผมเป็นคนแถวนี้เดี๋ยวผมไปขอให้โอเคปะ Mm-hmm. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Why don't you just ask for his ผมจะกลั number? บพอดีอะ เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนวาดต่อดีเนี่ยคุณดูเนี่ย Interesting character that they've made him play. เดี๋ยวคราวหน้าถ้าคุณยังอยู่แถวเนี้ยเราคงไม่เจอกันอีก See, Shin has other options out there. Yeah, you might as well draw them now. It's a shame that he was catching them in such a nice, innocent moment where it's just 3 people together. หนึ่งหัวครับเจอกระดูกแล้วครับ She wasn't lying. I'm trying to remember what this actor's been in. I clearly have seen him in something before. เอาเลยในหัวฆ่าฉันเลย Why kill you when he can kill Neo? It would hurt you more. ถือว่ากูขอโทษแทนน้องกูก็แล้วกัน Clearly he's not into the idea of rape and doing that to another human being. Someone's watching. Unless that one earlier who was talking to him was sent there to find out where Shin was. Oh. And he's been captured. So everyone just knows where they are. I will say one good thing that I've learned to do, and I don't know how I'm doing this, but when the previews come on shows, I'm shutting off so that I don't get spoiled. I don't know how I do it, but for some reason I'm able to just switch it off so that I don't pay too much attention. Maybe it's the poor eyesight. I've said this before and I'll say it again. I actually like the fact that I don't like Neo, because it makes their characters way more interesting for me. Because when you like a character, sometimes you can, in your own mind, explain away behaviours that you probably wouldn't in real life. Because you like a character and you like a show. With him, I can see him for his good and his bad sides. And that makes him a way more fleshed out character. I still need to see if he truly does care for Shin.
I get little elements of it, but are not enough for me to think there's actual chemistry between them. I will say they definitely showed the threesome side, the throuple side, a lot more. The growing emotions between them. But they were also high. But it's something that kind of propelled them to finally take action. My issue with the character Shin is we see that he definitely prefers men to women because they've highlighted that everyone showing him interest apart from Mew is a man. But I wish maybe they had said he was bisexual or pansexual, something like that, because I felt it would have given a lot more credence and a lot more freedom for them with the interpretation of the three of them. It's just for him to say he's gay, and then he's clearly attracted to Mew, and he slept with her before and he slept with her again. It just doesn't work for me. Using, I feel like having him as bi, pan would have really opened up the door and a better representation as well, and I think it would have heightened it more. The kind of dynamics between the three of them, but that's just how I feel. Does not mean that's correct. Mew's character was very much that for me. A wave, a roller coaster, up and down. I do not like the bullying tactics, and I knew it was projection, but don't talk and treat someone like that. I didn't like it, and we know why she's doing it because she's afraid to be there. So she's picking on the person she deems the easiest to pick on, the person who's completely different from her way of life, and it's a bit of jealousy. In he grew up that way. It's a bit of jealousy because of the issue with Neo, and now they've come together, and it's a bit different. But there are so many dynamics to this show. You really can't trust anyone. No one really survives. May has killed someone, so she's not innocent anymore. I wish. I am now starting to wish we could have a little bit more of her and her, because I feel like obviously it's building up for both of them, and maybe her dies, and I don't know. It feels like he'll die, but we'll see. And with John, you can't trust him. The reason he's called Boss John, there's boss in that title there. But it was definitely a wave. Definitely a wave of an episode. Because so much goes on. And it's always ended on a cliffhanger, which is great. Little comedy moments. I feel like we're also getting representations where if they were to separate and not be a threesome in a romantic sense, they have other options. It kind of, I don't know if the one who came up to Shin could be a possibility, but they left it right now for this episode as an interpretation that Shin has options out there, just like Neo and Mew does, but they seem to be a lot more bonded, and Shin does, to me, feel like a third wheel. But maybe with them highlighting what they did in this episode will make us view them more as a threesome, a stronghold, as together. Because they say the power of three. Three is supposed to be a very strong number. But we'll see. So much went on, and it was Mew killed her stepdad. So it was John's brother Win, who was trying to do that to her, which is a very triggering thing. But with the tone of the show, it works so well. I do feel like this was the best fleshed out episode for all of them. I do think the actress playing Mew, for me, is the most captivating. But I think it's also intentional that she is the most captivating. But it is very different from the other shows. It's definitely one of the more mature themed shows, which I appreciate, and it's because it shows the underbelly of that type of nightlife. I think it works well for the theme of it. Yeah, definitely up and down with this show, but that makes it more fun for me to watch. Thank you for watching.